Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Нумай енлӗ пулӑшу паракан центрсем республикӑри кашни районтах ӗҫлеҫҫӗ. Паян вӗсенчен пӗринче миллионмӗш ҫынна йышӑнчӗҫ. Пахча ҫимӗҫ йӳнелнӗ, халӑхран сӗте хаклӑрах хакпа пуҫтарма пуҫланӑ. Куллен кирлӗ таварсен хакне пӗрмай сӑнаса тӑраҫҫӗ. Бразилире рабочи профессийӗсен чемпионачӗ вӗҫленчӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсен йышӗнче пирӗн ентеш Александр Гониашвили. Суту-илӳри лару-тӑрӑва тата ял хуҫалӑх продукцийӗн хакӗсене паян правительство ҫуртӗнче сӳтсе яврӗҫ. Республикӑри экономика министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, атӑ-пушмак, кӗленче савӑт-сапа, топливо, шкул хатӗрӗсем ӳснӗ. Чӑх какайӗ, ҫӑмарта, сӗт хакӗ вара чакнӑ. Ку продукцие хамӑр тӑрӑхра туса илнипе ҫыхӑннӑ. Республикӑра апат-ҫимӗҫ хакне кунсерен сӑнаҫҫӗ. Чӑваш Ене курттӑмӑн кӳрсе килекен пулӑ тата пулӑран тунӑ продукци, кӗрпе тата пахча-ҫимӗҫ пысӑк тӗрӗслев витӗр тухаҫҫӗ. Ют ҫӗршывран апат-ҫимӗҫ турттарса килме чарнӑран хамӑрӑн продукцин тухӑҫӗ ӳснӗ. Ҫак йышӑну хамӑр экономикӑшӑн та ӑнӑҫлӑ пулнине палӑртрӗҫ. Ҫурла уйӑхӗнчи мониторинг тӑрӑх пӗр килограмм ҫӗрулми 9 тенкӗ, кишӗр 15, купӑста 6, сухан 14 тенкӗ. Пахча ҫимӗҫе пуҫтарса кӗртнӗ вӑхӑтра хаксем тата та чакӗҫ. Ҫурла уйӑхӗнче ялта пурӑнакансенчен пуҫтаракан сӗт хакӗ ӳсет. Пӗрремӗш сортлӑ пӗр килограмм чӗр тавар хакӗ 16 тенкӗ те 51 пус пулмалла. Ку пӗлтӗрхипе танлаштарсан 8% хаклӑрах. Чӑвашстат пӗлтернӗ тӑрӑх лавккара пӗр литр сӗт 43 тенкӗ. Пӗлтӗр республикӑра 554 пин тонна тӗш тырӑ пуҫтарса кӗртнӗ. Республикӑн ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Павлов каланӑ тӑрӑх, кӑҫал ахӑртнех тыр-пул палӑртнинчен те нумайрах пулӗ. Ҫанталӑк ҫеҫ лайӑх пултӑр. Сергей Павлов республикӑри лавккасене пахалӑхсӑр услам ҫу кӳрсе килнипе кӑмӑлсӑр. Хӑш-пӗр ҫӗрте ҫур килограмм ҫу 72 тенкӗ тӑрать. Ытларах чухне продукцие туса кӑларакан ӳсен-тӑран тата пальма ҫӑвӗ хушать. Тивӗҫсӗр ӗҫлекен предприятисене тупса палӑртас тӗлӗшпе Роспотребнадзор пӗрмаях тӗрӗслевсем ирттерет. Ултавлӑ майпа ӗҫлекенсене саккунпа килӗшӳллӗн явап тыттараҫҫӗ. Хаксене пӗр шайра тытса тӑрас тата ялта пурӑнакансене ытлашши пахча ҫимӗҫе сутма майсем туса парас тӗллевпе ҫулсерен кӗркунне парни ярмӑрккӑ ӗҫлет. Кӑҫал вӗсем ҫурла уйӑхӗн 22-мӗшӗнче ӗҫлеме пуҫлӗҫ. Республикӑри строительство министерствипе ҫурт-йӗр патшалӑх службин ӗҫченӗсем коммуналлӑ пулӑшу тарифӗсемпе ҫыхӑннӑ ыйтусене хуравларӗҫ. Аса илтеретпӗр, утӑ уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче электроэнерги, ӑшӑ тата сивӗ шыв хакӗсем улшӑннӑ. Ку ыйту чылай ҫынна пӑшӑрхантарать. Саккунпа килӗшӳллӗн хаксем ҫулталӑкра пӗрре утӑ уйӑхӗнче улшӑнаҫҫӗ. Строительство министерстви аса илтернӗ тӑрӑх хваттер укҫине тӳлесе татас енӗпе йывӑрлӑхсем тӳсекенсене субсиди параҫҫӗ. Тӑкаксем ҫемье тупӑшӗнчен 22% ытла пулсан ҫак ҫӑмӑллӑхпа социаллӑ хӳтӗлев органӗсенче ҫыртарса усӑ курма май пур. 11 шӑнкӑравлакан йышӗнче ытларах капиталлӑ юсав хакӗсем, ӑшӑ тата сивӗ шыв мӗншӗн хаклӑ пулнине ыйтрӗҫ. Коммуналлӑ ҫӑмӑллӑхсемпе ӗҫлекен пур ведомство специалисчӗсем те ыйтусене хуравларӗҫ. Уйӑхне мӗн чухлӗ тӳлесси коммуналлӑ ҫӑмӑллӑхсемпе тивӗҫтерекен компани лартнӑ тарифсенчен тата ҫӑмӑллӑхсемпе тӑкакланӑ калӑпӑшран килет. Ҫакӑн пек телефон ҫыхӑнӑвӗ кӑҫал иккӗмӗш хут иртрӗ. Паян кам шӑнкӑравласа ӗлкӗреймен, ытти ведомствӑсем ирттерекен телефон ҫыхӑнӑвӗсенче ыйтса пӗлме май пур. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Екатерина Куприна, Игорь Зверев. Авӑн уйӑхӗн 13-мӗшӗнче Чӑваш Енре республика Пуҫлӑхне суйлӗҫ. Ҫавӑн пекех вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсене палӑртӗҫ. Суйлавччен вӑхӑт нумай юлмарӗ. Ҫавна май суйлав участокӗсенче хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтерессине сӳтсе яврӗҫ. Суйлав вӑхӑтӗнче хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗ тӗп вырӑнта. Авӑн уйӑхӗн иккӗмӗшӗнчен пуҫласа 12-мӗшӗччен суйлавра маларах сасӑлакансем валли кашни участокрах полици посчӗсем пулӗҫ. Вӗсен ҫумӗпех патруль службин маршручӗсем иртӗҫ. Сасӑлав кунӗнче вара хӑрушсӑрлӑх йӗркине упрама уйрӑмах пысӑк тимлӗх уйӑрӗҫ. Халӗ ятарлӑ комисси членӗсем суйлав вырӑнӗсем хатӗррине тӗрӗслеҫҫӗ. Влаҫ органӗсенче тӑрӑшакансемпе тӗрлӗ ведомство ӗҫченӗсем хутшӑнса ӗҫлени пӗлтерӗшлӗ пулнине асӑнчӗҫ ларура. Тӗп суйлав комиссийӗн представителӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, авӑн уйӑхӗн пуҫламӑшӗ тӗлне пӗтӗм суйлав вырӑнӗсем хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗсене тивӗҫтермелле. Улатӑрти колони поселенийӗнчен кунта юсанакан арҫын тухса кайнӑ. Александр Ладинӑн куҫса ҫӳреме ирӗк пулнӑ. Вӑл ӗҫ вырӑнӗнче ҫуккине ҫурла уйӑхӗн 15-мӗшӗнче асӑрханӑ. Ӑна кӑҫалхи нарӑс уйӑхӗнче ҫынна хӗненӗшӗн сакӑр уйӑхлӑха колони поселенине ӑсатнӑ пулнӑ. Айӑплава пурнӑҫа кӗртекен служба Александр Ладина курнӑ ҫынсене курнӑ ҫынна 02 телефонпа шӑнкӑравлама ыйтать. Сӑнӗпе арҫын 48-53 ҫулсенче, 176 сантиметр ҫӳллӗш, вӑтам кӗлеткеллӗ, шурӑ ҫӳҫлӗ, мӑйӑхлӑ, ҫамки тата сӑмси кукӑр, кӑвак куҫлӑ, ҫӑра куҫ харшиллӗ, тути ҫӳхе. Капюшонлӑ хулӑн кофта, тӗттӗм шӑлавар, хӑмӑр пушмак тӑхӑннӑ, пуҫӗ ҫинче кӑвак бейсболка. Рабочи профессийӗсен чемпионачӗ Бразилире 43-мӗш хут иртрӗ. Раҫҫей спортсменӗсем унта сакӑр медаль ҫӗнсе илме пултарчӗҫ. Вӗсенчен пӗри пирӗн ентеш Александр Гониашвили. Чемпионата 70 ҫӗршывран 1200 ытла пултаруллӑ ҫамрӑк хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Александр Гониашвили Шупашкарти апат-ҫимӗҫ технологийӗпе коммерци техникумӗн студенчӗ. Вӑл «Повар ӗҫӗ» номинацире чи пысӑк кӑтартусемпе ҫӗнтерме пултарнӑ. 21 ҫулхи каччӑ мӗн пӗчӗкренех пӗҫерме юратнӑ. Ют ҫӗршыва кайиччен республикӑри, Раҫҫейри чылай конкурссене хутшӑнса малтисен ретӗнче пулнӑ. Раҫҫей тата ют ҫӗршыв паспорчӗсене илме, ҫухалнӑ документсене ҫӗнӗрен тутарма, ача садне черете тӑма тата чылай ыйтупа пулӑшма пултараҫҫӗ кунта. Салют культура керменӗнче нумай енлӗ пулӑшу паракан центр шӑпах ҫулталӑк каялла ӗҫлеме пуҫларӗ. Тӗрлӗ ҫӑмӑллӑхпа тивӗҫтерекен центрсен шучӗ республикӑри хуласенче, районсенче ҫултан-ҫул нумайланса пырать. Ку лайӑх пулӑм. Ҫынсем те пӗр-пӗр ведомствӑра черетре ларса вӑхӑт ирттериччен ҫак центрсене ҫӳреме кӑмӑллаҫҫӗ. Салют культура керменӗнче вырнаҫнӑ центрта Раҫҫейри ҫӗнӗ «Манӑн документсем» тытӑмпа ӗҫлеме пуҫланӑ. Унта 19 чӳрече. Ҫын кӗрсенех ӑна ӑҫта каймаллине кӑтартаҫҫӗ. Ҫапла майпа вӑл хӑйӗн вӑхӑтне перекетлеме пултарать. Пӗрремӗш ҫавнашкал центрсем Чӑваш Енре пилӗк ҫул каялла уҫма пуҫланӑ. Паян вара специалистсем миллионмӗш ҫынна кӗтсе илчӗҫ. Ирина Тимофеева паян парнеллӗ пуласса шутламан та. Тӑванӗсем патне килнӗ май ача пособине илесси ҫинчен ыйтса пӗлме нумай енлӗ ҫӑмӑллӑхпа тивӗҫтерекен центра кӗрсе тухма шутланӑ. Ӑна вара тӳрех саламлама пуҫланӑ, асӑнмалӑх парнесем панӑ. Шупашкарта пурӗ тӗрлӗ ҫӑмӑллӑхпа тивӗҫтерекен 54 чӳрече ӗҫлет. Ҫавӑн пекех Перекет банкӗнче ҫынсене йышӑнакан тӑватӑ пункт уҫнӑ. Кӑҫал ҫӗнӗ кӑнтӑр районӗнче тепӗр филиал уҫасшӑн. Регина Кубайкина, Алексей Табинов, Расиль Мухаметов, Республика. Тӳпене вӗҫсе хӑпарас кӑмӑллисем канмалли кунсенче хӑйсен ҫутӑ ӗмӗтне пурнӑҫларӗҫ. Вӗсем сывлӑш карапӗсен фестивальне ҫитсе курчӗҫ. Кам хӑйӗн ӗмӗрӗнче вӗҫсе курать, ун куҫӗсем яланах тӳпенелле пӑхаҫҫӗ, тенӗ Леонардо да Винчи. Ростелеком компани ҫак кунсенче хула уявӗнче сывлӑш карапӗсен фестивальне ирттерме пулӑшрӗ. Кӑҫалхипе Чӑваш Енре вӑл иккӗмӗш хут иртет. Хулара пурӑнакансем, хӑнасем Шупашкара ҫӳлтен курма пултарнӑшӑн питӗ савӑннӑ. Ҫак караппа ярӑнма ятарласа хатӗрленмелле мар, кӑмӑл ҫеҫ пултӑр тата лайӑх ҫанталӑк кирлӗ. Ҫавӑнпа ваттисем те, вӗттисем те пӗр шикленмесӗр пӗлӗтелле хӑпарчӗҫ. Ростелеком компани ача-пӑчасене те, ҫитӗннисене те парнесемпе савӑнтарма юратать. Наталья Иванова телей кайӑкне тытрӗ. Ӑна компьютер ҫӗр-ҫӗр ҫынран суйланӑ. Вӑл сывлӑш карапӗпе вӗҫме билет илчӗ. Питӗ хавас, кӗтмен ҫӗртен билет выляса илни, сывлӑша хӑпарса Шупашкар ҫинче кӑштах вӗҫни. Тавах Ростелекома. Пӗрре те хӑрамарӑм. Тата ҫӳлерех вӗҫес килчӗ, аяккарах та вӗҫсе каяс килчӗ. Шупашкарсене сывлӑш карапӗпе Мускав купӗнчен килнӗ ӑстасем ярӑнтарчӗҫ. Хӑрушсӑрлӑх йӗркине вӗсем ҫирӗп пӑхӑнаҫҫӗ. Ҫавӑнпа пушар тухасран тата ытти инкек пуласран сыхӑ тӑраҫҫӗ. Карап ҫинчен ҫынсене пурне те тӳрех антармаҫҫӗ. Пӗри хӑпарать, тепри анать. Унсӑрӑн карап хӑй тӗллӗн вӗҫсе кайма пултарать. Унӑн вӗҫевӗ тӗллевлӗ пултӑр тесе йӗри-тавра кантрасемпе ҫыхнӑ. Ҫичӗ карапа тӗрлӗ тӗслӗ капӑрлатнӑ. Анчах чи илӗртӳллисем – чӗре тата парне пек илемлетнисем. Тепӗр ҫул фестиваль йӗркелӳҫисем тата килесшӗн. Ун чухне вара Шупашкар «Эпӗ сана юрататӑп» ятлӑ карап та пулӗ. Шупашкарта Ухсай ячӗллӗ культура керменӗнче православи тӗнне ӗненекенсен курав ярмӑркки иртет. Ун пирки тӗплӗнрех пирӗн тепӗр сюжетра. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сыв пуллашатӑп. Чипер юлӑр. Курав ҫӗршыври хуласене пӗрлештерет. Тверь, Хусан, Сызрань, Екатеринбург. Чӑваш Ене Италири Бари хулинчен те килме кӑмӑл тунӑ. Кунта Крым, Кабардин-Балкари тӑвӗсенчен тата Мордовипе Донбасс республикинчен те таварсене илсе килнӗ. Ҫак пуянлӑхпа чиркӳсемпе мӑнастирсем паллаштараҫҫӗ. Вӗсен шутӗнче иконсем, сӑваплӑ ҫу, ятлӑ ладанкӑсем. Православи тӗнӗн йӑли-йӗркине тытса пыракансем ҫавӑн пекех пысӑк пахалӑхлӑ, экологи тӗлӗшӗнчен таса апат-ҫимӗҫ сӗнеҫҫӗ. Алтай тӑрӑхӗнчен килнӗ хӑнасенчен усӑллӑ пылак. пылак продукци туянма пулать. Хӑш-пӗр сортлӑ пылпа варение Чӑваш Енре сутмаҫҫӗ. Вӗсене тутанса пӑхма та юрать, хакӗсем те тӗрлӗрен. Калининградран килнӗ хӑнасем чаплӑ тинӗс хӗрарӑмӗн куҫҫульне илсе килнӗ. Янтарь чулне хаклакансем ӑна ҫапла калаҫҫӗ-мӗн. Ылтӑн пӗрчӗсемпе илемлетнӗ иконсем тата ӑш-чике тӗрлӗ чирсенчен сиплекен чулсенчен тунӑ капӑрлӑхсем республикӑра пурӑнакансене хӑйсен илемӗпе тата пахалӑхӗпе савӑнтараҫҫӗ. Куравпа паллашма килекенсем Крым тӑрӑхӗнчен кӳрсе килнӗ тутлӑ та техӗмлӗ чай курӑкне те туянма пултараҫҫӗ. Вӗсене ӑшӑ тинӗс тата ҫӳллӗ тусем ҫывӑхӗнче пуҫтарнӑ. Унта сиплӗ курӑксене туса илмелли чи ӑнӑҫлӑ вырӑн шутланать. Пӗтнӗк, чапӑр, матрӳшке курӑкӗ, ҫӑка чечекӗ. Таса курӑксене Айпетри тӑвӗсенче пуҫтарнӑ. Хӑйне евӗрлӗ япаласене юратакансем валли те пысӑк парне хатӗрленӗ. Латуньрен тунӑ шӑнкӑравсем, кедр йывӑҫҫинчен тунӑ хатӗрсем те пур кунта. Курава ачасен те килме юрать. Вӗсене кунта кичем пулмӗ. Мультфильмри тӗп сӑнарсем Симка тата Нолик интереслӗ вӑйӑсем хатӗрленӗ. Курав Ухсай культура керменӗнче ҫурла уйӑхӗн ҫирӗмӗшӗччен ӗҫлет. Ҫурла уйӑхӗн 21-23мӗшӗсенче ярмӑркка Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнче пурӑнакансене савӑнтарӗ. Курав агрегат завочӗн культура керменне куҫать.